Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim ass-agi ad nexdem lesfenǧ neɣ lexfaf, kul yiwen amek i s-iqqar. Dagi ṭṭfeɣ awren extra fin, arqaq-nni, slexseɣ-t, ur sexdimeɣ ara lmelḥ deg yiḍ-nni, terrem-t ar daxel tcekkart, neɣ akka akken i sxedmeɣ nekki daxel usaladi, ɣummeɣ-t i wakken ur t-yekkat ara ubeḥri. Azekka-nni ṣṣbeḥ ad tɛerkem-t s ufus, neɣ akka s le pétrin. Nekkini ǧǧiɣ-t akken à peu près waḥed 10 dqayeq i le pétrin. Neɣ ad tɛerkemt s ufus. Mecki teslexsemt deg yiḍ-nni ur yettiwɛir ara. Ad s-txedmemt kan akka d akellex ara tkellxemt, d ayen yeɛrek. Ad s-teṭṭfemt aman imuẓɣlen, ad s-terremt ciṭuḥ n sskeṛ akked d lexmira neɣ ṭruniya, kul yiwen amek i s-iqqar. Armi d-uli, rnuɣ-as s leɛqel, s leɛqel. Armi d ayen i walaɣ la pâte tewweḍ, ǧǧiɣ-t yuli-d. Atan imi d-yuli, nɛeddi ad t-nesseww, rriɣ zzit ad teḥmu. Akken i tettwalim, tid iḥebbḍen tura, les débutantes, ad teṭṭfemt akkagini, ad tqerṣemt akkagi sufella le plan de travail, i wakken la pâte ad terres. Semḥewt-iyi. Mi d-teṭṭfemt la boule-nni, ad txedmemt akkagini deg iḍudan-nkent, ccɣel akkenni ad txedmemt am ubuni sufella iḍudan-nkent, bac ad txedmemt, ad tesserqeqemt talemmast-nni. Ya tjebbdemt s udebbuz-nkent akkagi d akessar, i wakken ad d-irqiq tlemmast-nni. Hatay. Tura ad d-nɛiwed tayeḍ, ay ad twalimt. Hatayen dagini, ad tesseḥrureḍ akkagi alamma d point akkagi, ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen, walimt. Ad s-ṭṭfeɣ akkagi, ad tt-xedmeɣ am akken ad tselseḍ tabunit akkagi, iḍudan. Hatayen. Ad tesserqiqemt talemmast-nni wakken ad tcuf akkagi tlemmast-agi. Ensuite, mi tt-terramt ar lmeqli, ma tɛewj-akent, ad teṭṭfemt taɣenǧawt, ad tt-id-tqeɛdemt akk akkagi, akk ad tt-id-tḍewremt akkagi, wakken ad d-tric akken d timdewwert. Ad s-teǧǧemt ad teww s leɛqel. Mi twalamt sufella d ayen, la pâte-nni tekkaw s wadda tuɣ-d, ad s-tḍeqqremt zzit sufella, alamma tekkaw la pâte-agi sufella, akken i tettwalim. Ad nɛeddi ad s-nḍeqqer zzit, mi s-teqqaremt zzit ad txeddem ičufḍen. Hatan, ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Nniɣ-d alamma d ayen tekkaw sufella, la pâte-nni twalamt-tt xedment s wadda tewwiḍ. D wamek ad s-tḍeqqremt zzit s waṭas, i wakken ad tcuf. Hatay. Ma tɛewj-akent, nniɣ-d ad teṭṭfemt taɣenǧawt, s teɛrurt-nni n tɣenǧawt ad s-id-tdewwiremt akkagi alamma tt-id-tqeɛdemt. Dagi ma txemmemt awren-nkent ad teslexsemt deg yiḍ, jamais ad s-txemmemt lmelḥ, axaṭer lmelḥ igezzem la pâte. Alamma d ayen i s-ternamt irkelli ṭruniya-nni d ayen yewweḍ, ara s-ternumt à la fin, ara s-ternumt lmelḥ. Jamais ad txemmemt lmelḥ d amezwaru, axaṭer igezzem la pâte. Hatan, ssarameɣ fkiɣ-akent-id akk les astuces, ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara n la vidéo.